Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan. Non neli ta puthot video chomonai thusi rat angno chepaklang thu-ikdetlo. Bangso video ke ilitum abongso Sumila Ronghangpi alangli karlitang alam, karli arni aphansi puthot neli ta kachikimo, ning arlo pen kachekhang un-e, lapen ning arlo kedo-un si puthot neli ta video chobonai pen nanglitum angno chepaklang thu-ikdetlo. Alangli ta ning kangsamjin pen le alangli ta pirthe pen kache-o nang kali. Lapen ning samjin pen le alangli ta chomrong me ta kele longji ta kali. Alangliphan kachinek koholo lapuson pensi pirthe pen pache-o nanglo. Laso aputhak alangli aphan kopi apot, kopi athesi lapu-an kachinek kaholo ma, lapente alangli ke non het jong oso 12 years, ningkan 12 kethe milmil arta lang. La ta anchot ta kalilang, alang hem chubipon vek oso lang. Kopi kechokche, kopi ason kedosi alangliphan lapu-an kachinek keholo ma. Ilitum mathadam ime, rat atum. Ilitum mathadam ime, labangke, labangso ilitum akhei aphan ekelang selet ba ekelang rop oi lapusonsi damjulo. Athe pi apot ma, laso oso ahem chubipon vek alanglitum aphansi, alanglitum alongsi kethe keding ason lapen hala ilitum Karbi akhei atum abangke keporhi kadokave kadure ajo ilitum pathek nang pare nang pusi alanglitum ajagat anta ahem anta ilitum edon kachekam pen kachibidunlo. Kevoiphit sitame alangliphan murder kuri pen, alangliphan me kekai, jontu jonivar ason ekematha pensi ili labangso oso aphan me kekai chot chok ke kopi aron lo. Lake la alangli pudetde ilitum kadokave arat atum si isi pudam pote ili Karbi Anglong akhei atum aphan ekelang selet lapuson damjulo. Athe pi apot ma, latum aphan ke ili chu ajat ason nevi sitame, itum aphan ke ajat ta nangklem thekthe, o lapuson kamathasi ilitum aphan la-an imehang ilang plot, ekhei aphan edong rotsi ilitum aphan lapu-an keklem hailo. Lasi rat atum ilitum labangso alam ajoine pen ilitum kaike arni sitame ilitum dojoi nangne, sangjoi nangne ilitum. Laso ajoine, laso alar puthot ilitum la alangliphan ning kangsamse pen chomreng me along kepachevoi longjui apuson thot ilitum ta alangliphan ning kangsamse pen puthot pirthe along pen pachevoi aphan ilitum ansose ilitum chesong nangji lapen ilitum capital punishment pipe tik ilitum sang nangne. Non ningkan ilitum aphrang phrang ta lapuson arjulong bomlo. Sitame ilitum labangso alam karjulong sitame ilitum halaso abangke la-an alam kethethe ajoine ilitum kachesong lason ta kave do. Sitame penang an abangke ilitum aphan anta ekelang selet pu klangdak hangjanglo, klangdak hangjanglo lake. Lasi non abangke ilitum ta jongsi labangso alam an kethe le ilitum sangjoi, dojoi pulo tangte ilitum ephrang kevangjilang alam atovar an abang ta ilitum ansose si ilitum kesung kepholang pusi neli ahin pen kamatha dam. Lasi non nangli neli lapu inut banghini keklem chot kechokche. Lasi ilitum along akethe keding atum kadokave cherang toisi ilitum labangso Sumila Ronghangpi, ilitum abongso Sumila Ronghangpi kemang akam kepachunji aphan ilitum chesong ponvek nangji. Lapen ilitum laso akam ilitum chunchetik sang-ik nangne. Kadokave a-Karbi arat do-an aphan ta neli choningri. Non kachesong thubom, kachesong bom arat atum aphan anta neli ning aklong pen suri suri akardom pajirlo. Alanglitum lapu-an kachesong thek, Karbi along lapuson thot kepangtang thek apot neli ning aklong pen ning chingsampik, lapen ning arong dunpik. Lasi la-an susi ilitum non labangso capital punishment pipetik ilitum chesong sop nanglang, lapen chepangtang sop nanglang. Anke ilitum jongsi lapu-an le chepaklangkle pulo tangte ilitum aphan hodai arni sitame ilitum aphan edong robi asonlo. Lasi non kadokave a-Karbi arat solangdo anta ilitum ning isi do pen ilitum chesongdunsi ilitum labangso akam mate laso akemang alam ilitum alangli Sumila Ronghangpi aphan ilitum chom arong kedodam mesenji aning kepangsam dopji aphan laso akam ilitum pachunpi vek nangji. Lake ilitum laso arpu ke ilitum kadokave along ta doreplo. Lasi lapen puthot neli kachiningri alam ke dolang. Kedo neli chiningri alam ke lapu henlo. Non YouTube kimi kekhuli atum ta puthot lason thot a-video paklang thek apot neli ning chingsam. Lason laso akachesong a-video lahai ili ka-upload thek apot neli ning chingsam. Puvoiphit sitame ilitum isi ning chingsam namde ba ning kachereng nu ke lapu henlo. Ilitum laso video, so a-video itum upload po. Anke ilitum ha last ahut abangke like, subscribe, lapen comments lapuson kaningje dokok titi. Like, comments lapen share lahai abangke ilitum ningje ta chok. Sitame subscribe pu abangke ilitum ningje kedo asonte mesenji ma pusi neli ning kamatha. Athe kopi pon ma ilitum ahokpet kachesong ba ilitum ning karengno pensi chepaklangdun pulote ilitum ining ke-oi ahut abangke ilitum lason pidundedet te mesenji ma pusi neli chiningri dam. Kadokave kaprek kaprek amonit atum ta doji kulo ilitum along puthot lason nai paklang thek ilitum along Karbi Anglong along YouTuber atum aphan anta neli ning chingsam dam. Athe alangtum kethek kere kedo ajoine si non lapu-an kepaklang dam, kepaklang thek lapen lapu-an laso alam ingsamriji meme ta puthot mane kepagrom dun thek apot neli ning chingsampik kadokave aphan ta. Lasi ilitum alang Sumila Ronghangpi ilitum abong laphan ilitum laso kemang ilitum chingpi vek nangji. Labangke kadokave ta ilitum sangprong nangne. Phere nangne ilitum emethang alongri cheraikom aphan. Mo non aphi lason thakthak kepavedetji aphan ilitum onani bor-i nangji, lahai ke ilitum rat ason do. Lasi non neli lamthe ta, neli ta la-ansi repeat check lo. Kardom.